toux chronique qui est définie donc, par une toux depuis 8 semaines. Et l'objectif était de vraiment définir une entité qui va nécessiter une exploration par les médecins parce que cette toux ne va pas se régulariser spontanément, contrairement à la toux aiguë. On peut avoir des toux qui sont uniquement diurnes, d'autres qui sont diurnes et nocturnes. On peut avoir des toux sèches, des toux productives. Le tabagisme est un facteur de risque notable de toux chronique, parce qu'il y a une association évidente entre les deux. Après, il y a des médicaments, comme les médicaments antihypertenseurs qui vont entraîner une toux chronique. Ce qu'on sait, c'est qu'on a des stimuli qui peuvent aller déclencher la toux. Ça peut être la parole, ça peut être le chant, le rire, le froid. Alors, il faut savoir que la toux, c'est un réflexe. C'est-à-dire que si j'avale de travers un verre d'eau, il va y avoir des récepteurs sur les parois des bronches qui vont aller déclencher un réflexe. Et donc chez certaines personnes, ce réflexe va avoir tendance à être trop sensible et pour des stimuli banaux, il va y avoir le réflexe de toux qui va se déclencher assez facilement et donc être à l'origine d'une toux qui va être récidivante. Ça peut commencer à tout âge. On peut avoir une toux chronique liée à un asthme chez des sujets jeunes ou liée à un reflux gastro-œsophagien chez des sujets jeunes. Et puis après, on peut avoir une toux chronique liée à une pathologie pulmonaire chez les sujets âgés, 70-80 ans. Mais on sait qu'il y a un pic chez la femme autour de la ménopause. Il y a une étude qui a été faite ici en France qui estime que c'est 4,8% de la population française qui présente une toux chronique. Il y a une certaine méconnaissance de cette pathologie. Il y a 41% des patients qui étaient diagnostiqués avec une toux chronique. Et donc ça veut dire qu'il y a 59% des patients qui n'ont aucun diagnostic et qui ne connaissent pas leur pathologie. Alors l'impact il est majeur, ça peut déjà entraîner des troubles du sommeil, on peut avoir aussi des fractures de côte, on peut avoir parfois des malaises, des pertes de connaissance. On voit très bien que quand on a une toux chronique qui est une pathologie bruyante, on ne peut plus aller dans des lieux calmes, que ce soit des lieux de culte, la bibliothèque, le théâtre, le cinéma. On ne peut plus aller chez des amis, chez la famille, parce qu'on sait qu'on va perturber le repas de famille. Donc il y a une vraie répercussion sociale. Qui dit retentissement social dit retentissement psychique, avec le développement d'anxiété, de dépression. Ils ont dû prendre un traitement spécifique pour la dépression, ils ont dû être en arrêt de travail. Mais on voit très bien que ce retentissement psychique avec la dépression et l'anxiété est quand même majeur chez les patients. Et donc il faut vraiment l'évaluer et le prendre en compte dans la décision thérapeutique.